Inconnu de la plupart des gens jusqu'à très récemment, ça fait quelques mois que Too Geek t'intrigue, apparaissant comme une lueur d'espoir pour la scène rap francophone. Pourtant, elle est ni française ni francophone, et y a donc rien d'étonnant à ce qu'une jeune artiste danoise qui rappe en anglais avec un style aussi tranché marque à ce point les esprits. Ça lui a évidemment apporté son lot d'admirateurs, mais aussi de détracteurs, puisque face aux sonorités qui sortent un peu de l'ordinaire, les mentalités ont toujours un peu de mal à évoluer musicalement dans l'hexagone. En effet, elle représente pas vraiment le carcan habituel, et le fait de voir une artiste féminine aussi libérée et affranchie de toute barrière artistique, ça détonne encore un peu plus dans le paysage français. La naissance de Too Geek, qui est encore à l'aube de sa carrière musicale, a donc le mérite d'être analysée. Baladons-nous donc entre des morceaux disruptifs et hétéroclites, et des clips, disons, au moins aussi énergiques que leur créatrice. Quand je disais que Too Geek en était encore au balbutiement de sa carrière, c'était pas qu'une formule d'introduction, elle en est encore à la phase d'expérimentation. Déjà, rien qu'à son blaze inhabituel, on ressent bien cette idée d'avant-gardisme, d'une artiste qui fait le son qu'elle aime, peu importe ce que ça donnera. Être geeked, c'est un mot qui mélange le fait d'être défoncé et surexcité, presque hors de son corps, comme une sorte d'électron libre insaisissable. Alors en plaçant le tout devant, on rajoute de l'excès sur de l'excès. Tout ça au service d'une proposition artistique radicale qui laisse imaginer à quel point ses explorations musicales peuvent aller loin. Son premier morceau est sorti sur les plateformes il y a à peine plus d'un an, peu après son arrivée à Paris en novembre 2022. Et pour un premier morceau, Bête impressionne et a clairement les allures d'un hit underground. Des consonances plug, des textes légers au profit d'une ambiance éthérée, c'est un mélange intéressant bercé entre des chuchotements et une voix féminine, très proche d'une baby voice et planant parfaitement sur ce genre de sonorité. Depuis ce premier single et en balançant plusieurs snippets sur les réseaux au fil du temps, Too Geek a attiré l'attention d'Ate Rookie, artiste phare de la scène underground que vous devez forcément connaître maintenant. Ce qu'il faut savoir, c'est que Rookie c'est un putain de digger, et il a pas hésité longtemps avant de prendre la rappeuse sous son aile au sein du label 33 Records, prouvant une nouvelle fois qu'il a l'oreille assez affûtée pour dénicher les talents de demain. Après quelques apparitions rarissimes, plus ou moins dans la même veine que Bête et poussant le délire plug jusqu'au bout, Too Geek va prendre un virage musical auquel je m'attendais vraiment pas. En effet, sur le morceau So Wack, l'artiste se dirige maintenant vers ce qu'on peut assimiler à la super trap, montrant à tout le monde qu'elle s'est débitée pour de vrai. Un morceau distordu, presque électronique, faisant grésiller les basses à travers un tempo effréné et des kicks omniprésents, mais laissant toujours plus de place aux mélodies au ton grave qui tranchent avec la voix nébuleuse de Too Geek. Un revirement musical qui lui ira à merveille, qui m'a d'ailleurs initié à sa musique et qui va en surprendre plus d'un. J'avais plus vraiment d'autre choix que de me pencher sur le peu de morceaux qu'elle avait sortis, tout en étant à l'affût de chacune de ses apparitions tant l'évolution s'annonçait palpitante. Elle va teaser plusieurs extraits sur son Instagram, attisant toujours un peu plus ma curiosité, dont un snippet qui a particulièrement retenu mon attention, celui d'I Like You. Première et unique avant-goût qu'elle nous offrira de son prochain projet, c'est selon moi le morceau qui représente le mieux l'artiste, même encore à ce jour. C'est peut-être le clip accompagnant le morceau qui me donne cette impression, sans doute même, puisque j'ai enfin pu mettre un visage et une attitude sur cet artiste qui se baladait dans mes playlists depuis quelques semaines déjà. Too Geek t'est passé sans prévenir d'une super trappe aérienne à une rage effrénée, monopolisant tout l'espace sonore, sans pour autant perdre la teinte mélodieuse qui se dégage de son œuvre habituelle. On va pas se mentir, c'est un tour de force notable pour un genre musical qui commençait à tourner en rond, surtout chez ses pairs. La rage, pour les derniers dans le fond qui se seraient terrés au fond d'une grotte ces dernières années, c'est encore une fois un sous-genre de la trappe, comme beaucoup de courants actuels en vrai. Un courant qui se démarque grâce à l'utilisation massive et répétitive de synthétiseurs distordus, afin de créer une impression de son constant ou de bourdonnement, parfois criard et énergique, parfois calme et menaçant. C'est difficile de citer un inventeur pour la rage ou même d'en donner une vraie date d'apparition. Kanye West pourrait avoir été le premier à initier le mouvement, sans trop de surprise, même si on attribuera plutôt ça à Carti et à tous ses enfants apparus depuis Hollow to Red. Quoi qu'il en soit, Too Geek est venu apporter sa pierre à l'édifice, nous apportant une couleur sonore qu'on avait rarement entendue par chez nous. Cela dit, il y a bel et bien un rapprochement que je peux faire entre Too Geek et un autre artiste. Un artiste qui innove énormément ces derniers temps et qui par conséquent en inspire beaucoup d'autres. Ça vous aura certainement pas échappé non plus, que ce soit par le mix ou les prods, mais comment ne pas penser à Lil Yachty quand on écoute les vibrations de sa voix sur le morceau.
Et c'est vraiment pas un mal. Moi je suis véritablement obsédé par ce que fait Yachty et par la direction qu'il prend depuis Poland. Je vois que je suis pas le seul, donc je suis content de voir enfin quelqu'un reprendre le truc à sa sauce en y ajoutant toutes ses qualités. En tout cas, LIQ a tourné en boucle chez moi, et depuis que son EP Unexpected est sorti en octobre dernier, j'ai bien dû replay le morceau 3-4 fois avant de passer à la suite du projet. Avec cette intro exceptionnelle et une pochette surprenante, on peut dire que Too Geeked sait vraiment soigner les présentations. Ce qui est capital dans une industrie qui repose maintenant presque plus que sur la première impression. Vêtue d'une armure rutilante, elle se présente à nous comme une Amazon prête à mener l'assaut sur la scène rap et sur toute sa concurrence. Cette posture renvoie à l'animosité mêlée à la douceur du personnage, un paradoxe qui laisse finalement transparaître une féminité assumée, comme on l'a dit, donnant une nouvelle fois du corps à sa musique. I'm at the top of the stick, bitch, you get a touch. I'm at the top of the stick, bitch, you get a touch. Yeah, I'm at the top of the stick, bitch, you get a touch. Bien entouré et montrant une implication discrète sur la scène underground depuis son arrivée à Paris, Too Geeked peut se vanter d'avoir 2 invités de marque sur le projet. A$AP évidemment, mais aussi K de Prodigy, l'étoile montante du rap français qui semble être très proche de l'artiste. C'est un duo prestigieux que peu de rookies peuvent se targuer d'avoir sur un premier EP, et Unexpected porte donc définitivement bien son nom, faisant en tout point figure d'inattendu. Sur Goofy d'abord, A$AP accompagne sa pépite tout en nous permettant de se raccrocher à quelque chose qu'on connaît. Grâce à son intervention, on peut reprendre notre souffle et profiter au mieux des couplets anglophones nerveux et bourrés d'adlibs de Too Geeked. Les deux voix rivalisent donc sur la prod explosive de One Chimney, qui peut sembler difficile à apprivoiser au premier abord, mais dont les artistes se sont approprié le rythme pour laisser entrevoir toute l'étendue de leur talent. Pour Upsum semble à contrario vouloir calmer le rythme, avec des voix lointaines et chuchotées sur une prod aux sonorités presque spatiales. Pourtant, bizarrement, à mes yeux, il est plus tranchant et viril que tout le reste du projet. K de Prodigy, qui apparaît dans les 11 à suivre de Bouscapé, rejoint son acolyte Too Geeked pour remettre tout le monde à sa place avec un couplet trap plein d'ego trip et de nervosité. Cette connexion évidente m'a régalé, puisqu'il rassemble 2 figures fortes qui affirment un peu plus la percée contemporaine des femmes dans un milieu masculin, qui, on va pas se mentir, leur a souvent claqué la porte à la gueule. Elles reprennent la main sur leur image, et si les meufs ont plus ou moins disparu des clips de rappeurs, c'est pour reprendre une place de choix sur le devant de la scène. Avec le morceau 3am in Paris, Too Geeked poursuit sa course effrénée dans les rues de la capitale, qu'elle arpente depuis peu, mais dont elle semble déjà avoir saisi toutes les nuances. Elle tire le meilleur de chaque univers, des sonorités expérimentales américaines à ses origines danoises, en passant par la culture artistique française qu'elle semble apprivoiser chaque jour un peu plus. 3am in Paris, pour le coup, c'est l'un des morceaux que j'ai appris le plus à apprécier au fil des réécoutes. La production me sonnait un peu étrange à l'oreille au départ, avec ce synthé presque trop discret vis-à-vis des envolées vocales de Too Geeked, ou même des kicks qui prennent quasiment toute la place. Mais finalement, entre les phases rappées et les murmures, on imagine plutôt bien cette balade nocturne explicitée par le titre, et elle en devient exceptionnelle quand on l'écoute dans le contexte adéquat. Malgré les influences évidentes disséminées sur les quelques morceaux de l'EP, il y a une singularité particulière qui ressort d'Unexpected. C'est sans doute à cause de l'air détaché de Too Geeked, qui fait du son sans trop se soucier de ce qui se passe autour, hormis des quelques influences revendiquées, jouant de sa voix unique pour charmer les derniers sceptiques. En étirant sa voix comme elle le fait, et en ne laissant que peu de pause au cours de l'écoute, les 11 minutes du projet sont largement capables de vous accrocher pour plusieurs heures. En plus de ça, le format court facilite grandement la réécoute, qu'on réitérera sans problème. Ce sentiment et cette facilité d'écoute est aussi certainement lié au fait que les productions d'Unexpected est au même niveau que celui des US. Elles nous permettent de rester continuellement dans l'ambiance apportée par l'artiste, et elles traduisent cette espèce d'aisance et de charisme nonchalant qui la rend à la fois intrigante et difficile à analyser. Le titre Wake Up vient nous réveiller en douceur après ce voyage nocturne qui a transformé les heures en minutes. Ce final m'a fait l'effet d'un lendemain de soirée réussi, avec des mélodies qui pourraient presque rendre la situation nostalgique. La prod y est encore une fois pour beaucoup, surtout que cette fois elle est signée de sa propre main, révélant les dernières cartes que l'artiste avait encore pu nous cacher. Wake up, bitch, I'm fed up. Yeah, all of these bitches, they capping too much and I'm fed up. I gotta go get it back. Après ce premier projet reçu positivement par une bonne partie de la scène underground, il fallait enchaîner. Too Geeked nous a alors récemment offert Sipin, un nouveau morceau sorti nulle part, qui donne à entendre une autre facette de la rappeuse, entre plug et R&B un peu daté, remettant le style au goût du jour. On retrouve les sonorités saturées et ses flows à la fois murmurés et glitchés, qui sont devenus sa marque de fabrique, mais elle montre surtout une bonne fois pour toutes qu'elle est loin de se prendre la tête avec des textes surréfléchis. Too Geeked a fait le pari d'une musique consciente d'elle-même, consciente d'être inconsciente, et capitalisant plutôt sur les émotions que ses mélodies créent chez son public pour raconter une histoire. Sipin offre à voir un versant plus calme de la musique de Too Geeked,
qui fait du bien après le surplus d'énergie qu'on s'est pris sur Unexpected. En revenant sur une histoire d'amour qui s'est mal finie, avec une haine à peine dissimulée derrière sa voix étirée et vibrante, Too Geek montre finalement qu'elle est bien plus qu'un simple électron libre, avec plus de profondeur que ce qu'on aimerait lui attribuer. L'artiste montre ainsi qu'elle peut s'aventurer sur d'autres terrains sonores que celui dans lequel on pourrait la ranger trop vite à tort. Un véritable espoir à suivre pour 2024, pleine de surprises, et dont on a encore envie d'entendre longuement la voix résonner sur nos playlists. Give me some sign, you know I roll up. I got a better, she's smoking on red. I'ma just pull up and have me some fun. Yeah, I'ma just pull up and have me some fun. I'ma just pull up and have me some fun. I seen the bitches, they flexing their guns. I know that shit be so fake, it look fun. Like, boy, that ain't no fucking Cody. Wait, what you saying, bitch, talk slowly. Yeah, I'm tryna dunk on a bitch like Kobe. I'ma just hop on that bitch, do it slow.